Jotono no lamsogo ani YT channel o. Bayap song, tini hinkhe ang tei khoroksa borokni lifestyle eba biography video no tubui phaikha. Hinkhe tinini lifestyle eba biography video wngkha Tiprasa Film YouTube channel o samung khlainai brother Juguluk Debbarmani. Hinkhe bayap song, norok jodi so brother Juguluk Debbarmani lifestyle no kaham khe saimana muchungo hinkhe video no paithak jora khlai naidi. Bini nickname tamo, bini village bo jagao, bini qualification bwswk, tei bo tabuk present o tamo khlai tong, bini girlfriend to tong kwda kwrwi, aborokno nailaiano bayap song. Bayap song, video chengnani swkang norokni thani kaisa koimung eba request, norok jodi so ani channel o kwtal hinkhe channel no kisa subscribe khlai ridi, tei agini simi no khlaijak hinkhe nono belai belai kheno pai phlaiya hambai ma yapharo. Hinkhe phaidi bayap song, puila no saima laiano bini real name, bini real name hinkhe Tripur Debbarma, hinkhe bini nickname eba bui bai ringjakmani bumung hinkhe Juguluk hinwi bo ringjago. Hinkhe bini date of birth eba achaimani sal hinkhe 9 March 1998 o bo achaio. Hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 23 plus. Hinkhe bini birth of place eba achaimani jagani bumung hinkhe Agartala kwlaio. Tai bini height eba lokmani hinkhe 5 feet 6 inchi. Hinkhe bini weight eba hilikmani hinkhe 67 kg. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe nailaiano bini profession rok tamo. Hinkhe bini profession hinkhe archaeology. Tai bini hobbies eba muchungmani samung hinkhe football, singing, acting, filmograph, photography and travelling, abo hai samung rokno bo belai kheno interest nangjago ba khlaina muchungjago. Hinkhe bini qualification hinkhe bo sao BFSc hinwi, mane khe Bachelor of Fishery Science. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe nailaiano bo agio college o porimani tai school porimani jaga rok bo jagao. Hinkhe bo college o tongphuru porimani college ni bumung hinkhe Fisheries Lembusora, tai bo student life o tongphuru, mane khe 11, 12 o tongphuru porimani school ni bumung hinkhe Ramkrishna Mission Vidyalaya. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe saima laiano bini village eba kami rok bo jagao. Hinkhe bini village hinkhe Mandwi kwlaio, tai bo tabuk tongwi tongma jaga eba present address hinkhe Lembusora kwlaio. Hinkhe bini district hinkhe West Tripura kwlaio, tai bini hometown eba city hinkhe Agartala kwlaio. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe saima laiano bini family member koijon tai sabo sabo. Hinkhe bini family member total tin jona tongo, sabo sabo hinkhe bini ma, bini baba tai brother Juguluk. Hinkhe bini religion eba dormo hinkhe humanity, believe in all God hinwi bo sao. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe saima laiano bini favorite manwi rok tamo. Hinkhe puilano saima laiano bini favorite chamung eba favorite food rok tamo. Abo hinkhe wahan chakhwi, gudok and berama bwtwi no bo belai no thokjago hinwi sao. Hinkhe bini favorite dress hinkhe simple formal hinwi bo sao. Hinkhe bini favorite color eba naithokjakmani color rok hinkhe black, blue, red and white no bo belai no naithokjago hinwi sao. Hinkhe bini favorite singer hinkhe Bollywood ni Sonu Nigam no bo belai no chajago hinwi sao. Hinkhe bini favorite actor tei actress rok hinkhe Shruti Haasan, Hrithik Roshan and Akshay Kumar no bo belai kheno chajago. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe nailaiano bini girlfriend tora tong kwda kwrwi. Hinkhe bini girlfriend hinkhe tongo, tai bo YouTube bo phaimani eba YouTube o join khaimani date hinkhe 2018 ni simi bo YouTube o samung khlaio. Hinkhe phaidi bayap song, tabuk hinkhe nailaiano bini monthly income rok bwswk. Hinkhe bini maso income phaio 7000. Hinkhe bayap song, last question ang bono swngma tongo je nwng chini Tiprasa rokno kunu kok kwcharna da muchung hinwi. Hinkhe bo tamo sa naidi bayap song. Kaham kwrwng tongbaidi ani khajani takhuk tei bukhuk song, hamya samung bai hakchal khe tongdi tei kaham samung khaiwi kuchugo kadi hinwi bo kok kwcharo eba sao. Hinkhe bayap song, tinini bagwi aswkno, thanks for watching.